Seyran ocanıñ özgünligi öyledir ki, şunda ki, o, vaqtını, küçüni, paranı, asıl da qızğanmayıp, bütün aves, aves, ğayret bu, yani işine bağışlay. Onıñ avesliginiñ, ğayretliginiñ neticesi biz mında köre bilemiz, stendte. İşte, menim böyle tilegim bar. Alla Seyran ocamızğa daa çoq yıl, daa çoq yıl çalışmaq içün sağlığını, küçüni bersin. Ya epimizge Seyran ocanıñkisi kibi avesi, ğayreti bersin. Aynı da bir İsmail Gasprinskiy Qırımğa keldi, dep aytam men Seyran ocanı yapqan işlerini ve faaliyetini. Çünki Seyran oca em luğat yaza, em oquv qullanmalar, em balalarğa şiirler, em tercime ete. Ondan da ğayrı Seyran oca şu Qırımda milliy tasilni sistemasını ilk temelini qoyğan insan. Aziz anam, neler yapıp hatırıñıznı tapayım? Nasıl sözler sizge aytıp gönlüñizni alayım? Men anamnen laf etem, Men babamnen laf etem, Laf ete ete ösem, Yıldızlarğa men yetem. У меня к вам особая любовь, особое отношение, потому что 15 лет назад именно название ансамблю скрипачей 15 лет назад дал Сиран Оджа.